Azul merra fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-inu i tikkelt nniḍen. Ass-agi uɣaleɣ-d s la recette tajdiṭ, ssarameɣ d tin ara ken-iɛeǧben, d tin ara d-tseyyem deg yexxamen-nwen, ncallah. Uqbel ad nkumaṣi la recette-nneɣ, ad nheggi qbel ccerbat. Di ccerbat-agi neḥwaǧ citron, lkas d nnefṣ n sskeṛ, sin lkisan n waman. Après, ad ten-nerr ar s afurnu i wakken ad yeww. Ad s-tḥesbem 10 à 15 minutes, ad s-tessexsim. Mbeɛd mi qrib akken ad s-tessexsim, ma akka tettwalim di la photo, ad teṭṭfem taɣenǧayt, ad tt-ikrazim citron-nni i wakken ad d-yeffeɣ akk le goût n citron-nni ar daxel n ccerbat-nni. Après mi nhegga ccerbat-nneɣ, ad nuɣal ɣer la pâte. La pâte neḥwaǧ lkas n zzit, nnefṣ lkas n sskeṛ, lkas uyefki, yaourt nature, neɣ tzemrem ad s-terrem goût la vanille. Ad s-nernu tamellalt, wa nmilanji kullec s lmixeur-agi. Après, mi yemilanji bien, ad d-nheggi awren. Awren neḥwaǧ sin lkisan. Nnefṣ, lkas d nnefṣ uzuran, win lmeqruṭ, ad s-nernu nnefṣ-nni yeqqimen d awren arqaq. Après, ad nversi liquide-nni, ad s-nernu awren. Après, ad t-nmilanji bien. Ad nmilanji très, très bien. Après, ad s-nernu deux sachets la levure chimique. Après, ad nmilanji, ma nwala trop liquide, xaṭer ça dépend awren. Ma yella, xaṭer yella win itessen, yella win ur itess ara. Donc, ma twalaḍ liquide, ad s-nernu awren. Nekk dagi walaɣ-t trop liquide, rriɣ-as deux cuillères à soupe pour n azuran. Mi tmilanji mliḥ la pâte-nneɣ, ad d-neddem les moules-agi mecṭaḥ l'aluminium. Ad nebdu ad nettɛemmir ar daxel-nsen, azal n 2 cuillères, axaṭer ur ilaq ara ad yačar mliḥ, sinon ad d-iffeɣ, axaṭer yesɛa la levure chimique. Akken tzemrem ad terrem di daxel le plat weḥd-s, le plat ameqqran. Kul yiwen amek yebɣa. Ad ken-ǧǧeɣ akked la vidéo. Ssarameɣ d la vidéo ad ken-iɛeǧben, ncallah. Dagi han nerra-tt ar lfur. Mi tt-twayam tuɣ-d irkelli s yiryaf-nni, yuɣal-d yiryaf-nni d izeggaɣen, ceɛlet-as i lfur sufella, i wakken ur d-tcaḍ ara s wadda, i wakken ad teww kan swaswa, u ad teww d tazeggaɣt akken i tt-yebɣa lxaṭer. Attan tura lbesbusa-nni-nneɣ, ad tt-id-nekkes si lfur. Ad nebdu ad tt-nettpiki akk s lmus, u ad neddem ccerbat, ccerbat ilaq ad tili d tasemmaḍt, u lbesbusa-nni ilaq ad tili teḥma, i wakken ad teswa lkulli ccerbat-nni, ur tettɛeǧǧin ara daxel. Ad s-nettarra akk akkagi. Normalement, deg tewwi-yi, kul le pot tewwi-yi deg-s 3 cuillères, tlata tɣenǧayin n ccerbat. Axaṭer ilaq ara ad tzad ccerbat, u en même temps daɣen ur ilaq ara ad tenqes. Akkagi, normalement, swaswa, 3 cuillères, swaswa. Ad d-tas kan swaswa, akka i d-teffeɣ. Ad ken-ǧǧeɣ akked la vidéo, ssarameɣ d la vidéo ad ken-iɛeǧben. Dagi tura bdiɣ-as la décoration. Nekkini rriɣ-as noix de coco akked les fruits confits, la cerise confite. Kunwi, kul yiwen la décoration ad tt-ǧǧeɣ, ad awen-tt-ǧǧeɣ, kul yiwen ad idécorer amek yesɛa, amek kul yiwen les moyens-ines. Tzemrem ad tt-tdécorem s lkawkaw effilé, s lluz effilé, daɣen tetteffeɣ-d acek-itt. Tzemrem s lpistac, kul yiwen s tezmert-is, kul yiwen. Nekkini décoreɣ-tt-id simple. Simple u telha. Attan tura lbesbusa-nni-nneɣ mi teffini irkelli, mi tedécori, teffeɣ-d acek-itt, même le goût xfifet, acek-itt mliḥ, surtout s lbenna-nni n citron, yefka-yas un goût acek-it. Ur ttezzitit ara ad tt-id-tseyyim, parce que d la recette iméritin ad tt-id-tseyyim akk deg uxxam-nwen. Atan le résultat final. La photo ad d-thedder weḥd-s. J'espère ad yi-d-teǧǧem ṛṛay-nwen di les commentaires. Dagi tura s lqerb ad wen-d-sneɛteɣ yiwet amek i d-teffeɣ. Attan amek i d-teffeɣ, ur teḥriq ara parce que cciɣ mliḥ lfur, ur teswa zéro swaswa kan. Ssarameɣ akk ad tt-id-tseyyim, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Comme d'habitude, ǧǧet-iyi like, rnut-iyi abonné, akked commentaire ay yessayen lmural amek i wen-d-nniɣ di la vidéo iɛeddan. Ar timlilit, ncallah.